Marion Walter Jacobs, más conocido como Little Walter, nació en Marksville, Luisiana, el 1 de mayo de 1930. Al parecer, pues no tuvo acta de nacimiento, y cuando solicitó una tarjeta de seguro social en 1940, su fecha de nacimiento figuraba como el 1 de mayo de 1923. A muy corta edad aprendió a tocar la armónica. Dejó la escuela y a los 12 años había abandonado la zona rural de Luisiana y había viajado haciendo trabajos ocasionales y tocando en las calles de varias ciudades y pueblos en Luisiana, Arkansas y Missouri. Perfeccionó sus habilidades musicales con la armónica y la guitarra, actuando con músicos de blues de mayor edad, incluidos Sonny Boy Williamson II, Sonnyland Slim y Honey Boy Edwards, entre otros. Llegó a Chicago en 1946, donde ocasionalmente encontró trabajo como guitarrista, pero atrajo más la atención por su ya muy desarrollada forma de interpretar la armónica. Según Floyd Jones, la primera grabación de Little Walter fue un demo inédito grabado poco después de su llegada a Chicago, en la que Jones interpretaba la guitarra. Walter, frustrado porque su armónica se ahogaba en las guitarras eléctricas, adoptó un método simple que se había usado muy poco hasta ahora, y consistía en tomar un pequeño micrófono entre sus manos junto con la armónica y conectarlo a un amplificador de guitarra para así competir con el volumen de cualquier guitarrista. A diferencia de quienes ya practicaban esto del micrófono, Little Walter fue el primero en usar deliberadamente la distorsión electrónica. En 1948 se unió a la banda de Muddy Waters y en 1950 tocaba la armónica acústica no amplificada en las grabaciones de Waters para Chess Records. La primera aparición registrada de la armónica amplificada de Little Walter fue en Country Boy, grabada el 11 de julio de 1951. You know I'm a country boy. Durante años después de su salida de la banda de Waters en 1952, Chess Records continuó contratándolo para tocar en grabaciones de Waters. Por ello su armónica aparece en la mayoría de las grabaciones clásicas de Waters de la década de 1950. Ya como solista, la primera toma de su canción debut, Juke, se convirtió en su primer éxito número 1, pasando 9 semanas en la cima de la lista de R&B de Billboard, y sigue siendo la única armónica instrumental en ser un éxito número 1 en dicha lista. Otros 3 instrumentales de armónica de Little Walter también alcanzaron el top 10 de R&B de Billboard: Off the Wall, Roller Coaster y Sad Hours. Desafortunadamente, Little Walter sufría de alcoholismo y tenía un temperamento notoriamente irritable, que a fines de la década de 1950 provocó altercados violentos, pequeños problemas con la ley y un comportamiento cada vez más irresponsable. Esto lo llevó a un declive en su fama y fortuna, y a su vez lo impulsó a realizar 2 giras por Europa, de donde resultaron las únicas tomas en video de él conocidas hasta ahora. Unos meses después de regresar de su segunda gira europea, Little Walter estuvo involucrado en una pelea que terminó agravando el daño que había sufrido en encuentros violentos anteriores, y murió de una trombosis coronaria. Su cuerpo fue enterrado en el cementerio de St. Mary, en Evergreen Park, Illinois, el 22 de febrero de 1968, y su tumba permaneció sin marcar hasta 1991. Little Walter es ampliamente considerado uno de los músicos más grandes e influyentes del blues y constructor del sonido de Chicago. Su forma de tocar la armónica fue tan revolucionaria que para algunos críticos es directamente comparable a lo que hizo Jimi Hendrix con la guitarra, logrando sonidos frescos, fraseos y expresionismo a niveles inimaginados para la época, y marcando un estándar para siempre. El single Juke fue elegido como una de las 500 canciones que le dieron la forma definitiva al rock and roll según Rock and Roll Hall of Fame, salón de la fama del que hace parte desde 2008, siendo el único artista hasta la fecha en ser incluido específicamente como músico de armónica. Como la mayoría de los artistas de blues antes de mediados de la década de los 60, Little Walter era un artista de singles. Este es el único álbum que se lanzó durante su vida, Best of Little Walter, que incluía 10 de sus singles y 2 lados B. Esta versión prensada en Europa en un vinilo de 180 gramos incluye además 4 bonus tracks. Vamos a destaparlo. Esto viene en una carpeta sencilla, como era de esperarse, con una reseña de Little Walter y unas notas originales de Stud Terkel, el autor de Gigantes del Jazz. Tenemos una funda interna de muy buena calidad y un vinilo supremamente pesado.
Yo creo que por encima de los 200 gramos. Y se ve muy bien. Vamos a escucharlo. Little Walter.